matsan mayan law ai, n tai n mai re ni law ai re majaw, gade lu su ai, gade sahte wa rai timung, yawng a matu myit na, yawng ni hkan sa mai ai lam langai mi gaw, ran da ra na nhten ngu na myit lu ai. Dai majaw, ja gumhpraw grai lu su ai Lauban wa re majaw, jan hkra grai bang na, dai hku n re. Yawng ni mai hkan ai, anhte Wunpawng ni a ga malai hte maren, magwi manang mung mai gau ai mahkrai, kagyin mung mai gau ai mahkrai, ndai hpe anhte gau sa wa na matu, jawm hkan sa na matu, ndai gaw tsang ai lit hpe jawm gun hpai sa wa ga. Dauma wa grai lu ai majaw, lungseng awng ai majaw, sahte re ai majaw, Lauban re ai majaw, grai hpyi sha na, dai hku n re. Yawng ni gaw ndai lam ni hpe sung sung jawm myit na galaw sa wa ga law. Rai gaw, ya sanit hta gaw, ya, up hkang du salang ni hte nawku hpung hpe woi awn nga ai ni, sut du ni, grau na anhte amyu sha ni law htam wa na masing hpe tatut gara hku jawm galaw na ngu ai hpe, ndai hpe ja ja anhte jawm myit ga. Ya ndai hte seng nna, lai wa sai ten ni hta, ji woi ji wa ni a prat hta, sara ni law law, Wunpawng sha ni hpu jaw hpu ya, numwan numla lam hta grai dut dang ai, ndai hpe shayawm ga, nga na, grai tsun, grai tsun, grai tsun, grai bawng, grai dawdan, yawng gaw, tsun ai shaloi saboi ntsa kaw raw hkra tawn kau da. Rai nna, anhte hpa baw byin ai i nga yang, Laiza kaw ma, Wunpawng sha ni a ndai numwan numla hpu ja hte seng nna, grai jawm bawng, ja gumhpraw grai ma na bawng sai. Rai ting, zuphpawng ngut ai hte, grau na shanglawt du ni, grau na du kaba ni she, grau dai tara hpe n hkan ai, grau na ja gumhpraw lu ai hpe, arawng aya hpe madung dat na, hpu ja hpe bai jaw ya ai, kadai n hkan ai. KBC kaw na mung, lai wa sai ten hta, ndai numwan numla lam hpe jawm dawdan ai, yawng ni mai hkan ai, matsan jahkrai wa ngan yawng hkan sa mai na lam hpe nga na jawm garan rai na, sen lahkawng dawdan na jawm galaw sai. Dai hpe Kawng-hka Kasa Hpawng kaw jawm dawdan ai. Dawdan ngut ai hpang bai wa yang, hpung up sara ni she grau nna hpu hpyi sha ai, mying grai kaba wa re. Dai ni anhte myu a ningbaw ningla ni, nawku hpung a ningbaw ningla ni, tinang a tinggyeng bungli matu nga jang gaw, amyu a myit myit na lam hpe nau n du wa ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai hpe ja ja myit ra ai. Sut su ai sut du ni, amyu hpe woi awn nga ningbaw ningla ni, nawku hpung hpe woi awn nga ai kanu kawa ni e, dai ni anhte ndai hpe ja ja hkan sa wa ga law. Rai yang ya, 10 hku na gaw, ya Mandalay nawku hpung ni, Mandalay htunghking hpung ni gaw, sen lahkawng hte numsa hpyi shaloi, sen lahkawng sha gun ra. Dai hte hpe, anhte Wunpawng sha ni a htunghking hpe n kau ai, n jaw ra ai ngu hku n re, jaw ra ai lamik lamang, htunglai dai ni hpe, ndai sen lahkawng hte yawng hpe grai tsawm htap ai hku na shagu na, htunghking hpung ni gaw dai hpe galaw ai. Ngut sa nga jang, mayu wa, dauma wa, yuhkyi wa, kanu kawa ni yawng lamat jawm htu rai na, akyu hpyi rai na, grai hkrak ai hku galaw. Rai timung, ndai gaw hpa re i nga yang, num kasha gaw ndai sen lahkawng sha dan ai n re, sen hkying sen mun dan na re. Rai timung, dai ni anhte numla ngu gaw, masha hpe ja gumhpraw gade hte manu dawdan na la ai hku n re, htunghking hpe hkungga ai hku na, masat masa hku na, jaw ya lai she re. Dauma wa grai lu na re, sen mun sen hkying lu na re. Rai timung, dai jaw ra lam hpe gaw mayu wa hpe nang, mawdaw mari jaw na, dum nta galaw ya na, kahkau ni, mayu kasha ni hpe gade hpa karum na nga ting, dai gaw nanhte shingdu de karum hkat. Rai ting, shawa yawng ni hkan sa mai na, hkan sa galaw na lam gaw, ndai sen lahkawng, dai gaw htunghking mung n shamat ai, yawng a man e mung tsawm htap ai, ndai hpe galaw nga hku re. Ya, Yangon buga hpung ni gaw, sen masum hte grai tsawm htap ai hku na, dai hpe jawm galaw nga ai. Rai yang, ya anhte buga ginra nkau mi gaw, ndai lam ni hpe galaw hpang wa nga sai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai timung, nkau mi gaw, kadai hpa nga nga, tsun tik tik, hpyi tik tik, shaja tik tik, rai taw nga ai. Ndai zawn hpyi shaja, tsun shaja ai ni a dinghku ni, dauma ni, mayu ni, shingdu de n ngwi n pyaw ai, shadan n hkan byin ai, shawa a man e arawng n nga ai, hpu grai hpyi sha lu ai majaw, arawng lu ai n re. Anhte gaw dauma ni hpe tsawra matsan dum ai hte, grau na ndai numsha lasha hpe dinghku lawan gawde na matu, anhte jawm galaw ai lam gaw, shawa a man e, hpung shawa yawng a man e, manu dan ai lam dai she re, ngu na tsun mayu re. Hka bung dim hku na tsun mayu gaw, dai ni anhte nambat langai, Karai Kasang a matsun hte maren, mayat maya wa mu, law htam wa mu, hkum yawm wa mu, Yeremia tsun ai hte maren, dai ni anhte amyu sha ni lawan law htam wa ga. Ngai na lahkawng hta gaw, hpu ja hpe madung n dat ai sha, mayu dauma, tsawra myit hpe madung dat let, dinghku hpe mayu dauma lahkawng maga jawm myit hkrum ai hte jawm gawde ya ai, ngwipyaw ai Hkristan dinghku madaw anhte gawde sa wa ga. Rai nna, asak aprat ram sai mahkawn ni, shabrang ni, aten n shalai ga, hpaji tam ai, ja gumhpraw tam ai, tam ai rai sai, rai timung, dinghku de ai aten hpe n shalai ga. Rai nna, kashu kasha mung, tinang a hkam kaja lam sha, hpa n ra jang gaw, Karai Kasang jaw ya ai chyeju re. Chyum laika hta, kashu kasha ngu ai gaw, Yehowa jaw ya sali re. Karai Kasang jaw ya sali hpe, lai amyu myu hku na jahten sharun kau ai hku, ninghkap kau ai hku, n galaw ai sha, kabu gara hkap la let, amyu sha ni hpe shalaw jahtam ai magam bungli hpe galaw ga. Mali hta gaw, Karai Kasang hpe mung, mungdan hpe mung, amyu hpe mung, tsawra ai rai yang, kaja wa dai ni anhte Wunpawng sha ni, Wunpawng mungdan hpe tsawra ai rai yang, ya jang, asak aprat ram ai ramma ni, dinghku lawan gawde kashu kasha lawan shangai ga. Anhte kanu kawa ni, ningbaw ningla ni, nawku hpung a woi awn nga ningbaw ningla ni yawng mung, ndai lam hpe ja ja sung sung li li rai na, lit la ai hte, jawm galaw sa wa ai hte, amyu law htam ai ni tai wa ga law, ngu na, ndai hte hte hpungdim dat nngai law, chyeju kaba sai.